รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยSo Ronald, what is social investment? Social investment is a new way of improving people's lives through investment. For-profit investment looks at achieving a financial return which is measured. Social investment, impact investment, looks at achieving a measurable social return as well as a measurable financial return. How is it that our society has found ways of giving money for people who want to take risk, but hasn't found a way of funding those who want to help others? สวัสดีค่ะสัปดาห์ที่แล้วเราได้พูดคุยกับเซอร์ Ronald Cohen นะคะซึ่งเป็นผู้บุกเบิกด้านการลงทุนเพื่อสังคมจากสหราชอาณาจักรการลงทุนเพื่อสังคมก็คือการลงทุนรูปแบบใหม่ไม่ได้เฉพาะให้ผลตอบแทนด้านการเงินเท่านั้นแต่ช่วยแก้ไขปัญหาสังคมได้ด้วยมาวันนี้เราจะคุยกับเซอร์ Ronald Cohen กันต่อค่ะว่าสถานการณ์การลงทุนเพื่อสังคมที่สหราชอาณาจักรมีอะไรบ้างที่น่าสนใจรวมถึงในประเทศไทยด้วยนะคะกิจการเพื่อสังคมและการลงทุนเพื่อสังคมมีความก้าวหน้าถึงไหนแล้วค่ะในสหราชอาณาจักรการลงทุนเพื่อสังคมเป็นการให้นักลงทุนทั่วไปได้นำเงินมาลงทุนในกองทุนที่นำไปใช้ในกิจการหรือโครงการเพื่อสังคมผู้ลงทุนจะได้รับผลตอบแทนทางการเงินโดยวัดผลจากผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในการแก้ปัญหาสังคมให้ดีขึ้นหนึ่งในองค์กรที่น่าสนใจในสหราชอาณาจักรได้แก่ Bridges Ventures ซึ่งเป็นองค์กรที่บริหารจัดการกองทุนเพื่อนำเงินลงทุนมาลงในกิจการหรือโครงการเพื่อสังคมและมีการใช้ Social Impact Bond หรือพันธบัตรการลงทุนเพื่อสังคมในการระดมทุนจากนักลงทุนทั่วไปนอกจากนั้นยังมี Big Society Capital ธนาคารด้านการลงทุนเพื่อสังคมแห่งแรกของโลกซึ่งก่อตั้งขึ้นในปี 2012 เพื่อให้ภาคสังคมมีแหล่งเงินทุนที่เข้าถึงได้ What is the situation right now in the UK on social investments? So the UK is the furthest ahead in terms of creating an ecosystem to support social investment. So we used unclaimed assets, which are bank accounts that have been separated from their owners for 15 years or more. The government allowed us to take £400 million of these assets from banks. The banks invested, our leading banks invested £200 million. So Big Society Capital, which is a social investment bank, has £600 million of capital with which to help social investment firms be created and develop. So we're creating a set of intermediaries in the UK now, each of which has a team looking for investment opportunities, and in the future will raise more capital and continue to grow. The UK has also introduced tax incentives so the investors can get a credit against their income tax when they make an investment, which reduces the cost of the investment. If they lose the money, they can set it off against their tax also. And finally, the UK has put on the web the cost of 600 social issues. So you can go today and you can see that a young man or woman who goes back to jail costs the government £22,000 a year. A child that goes to state care because of problems in its family costs the state £63,000 a year. And so as a social entrepreneur, you can say, can I help this child? If I can help this child, how much will it cost me to prevent this family from breaking up? If it will cost me £10,000 and I'm going to save £63,000 a year, then I can pay my investors a good return. As an NGO, I can keep part of the money so I can continue to do my good work. And for the government, it's a huge saving. So this is also an important initiative of the UK. And the UK has also provided pools of capital for government departments to pay out on social
impact bonds. Has social investments achieved the social impact it is intended to change in the UK? So in the Peterborough bond, which is the first social impact bond, the results have been 20% better than if you had done nothing. So if you measure the improvement in the rate of reoffending for those who were helped relative to those who were not helped, there was a 20% improvement, and the bond will pay 7% or so. That is a big achievement. Now, will every single social impact bond work? It'll be like business. Not every single one will work. There's a risk involved in trying to achieve social purpose. But overall, it will work because there's a strong incentive for people to innovate in the way that they deliver services. And we will find the same level of innovative thinking as we found in tech. Why would anyone invest in social ventures? So we are discovering that a lot of investors don't want just a financial return. For instance, there's $46 trillion that have signed up to the United Nations Principles of Social Investment. We know we're living in an age when a millennial generation of young people wants to do more than just to make money. They want meaning in their life. They want to do something that meaningfully improves other people's lives or the planet. And then governments can't cope with social issues. They don't have the money to provide the services that are going to be required, especially with aging populations down the line. So governments are also prepared to provide incentives for this. The reason people are going to invest is actually this is an idea whose time has come. It's necessary. There is no other way that we can think of dealing with social issues. What are the challenges and opportunities for social investment in Thailand? So from what I have seen, I'm very impressed with the way that impact investment is being approached. Thailand appears to be the first country in the world to define a law project that creates the ecosystem for impact investment. So in the UK, all the initiatives I described were the object of different laws on unclaimed assets, on tax incentives and so on. Here in Thailand, as I understand it, there's a social enterprise law which is being prepared, which would actually try to release unclaimed assets and provide incentives and might even pick up some of the things that have been done in France in the pension fund area. So government is clearly a partner, and government is contributing to the thinking and the development of this idea. And then I see social entrepreneurs who are covering all sorts of different opportunities. Some are trying to help farmers who have low incomes to develop different approaches to getting their product to the market. The stock exchange has picked this up. We're meeting at the stock exchange, has picked this up and is leading the way in saying, look, this is an important part of the future financial system. แนวความคิดการลงทุนเพื่อสังคมได้รับความสนใจมากขึ้นในเวทีโลกในปี 2013 Sir Ronald Cohen ได้เป็นประธานของกลุ่ม G8 Social Impact Investment Task Force หรือคณะทำงานด้านการลงทุนเพื่อสังคมของกลุ่มประเทศ G8 ในการประชุม G8 ซึ่งเป็นการประชุมของกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำของโลก What do you think is the future of social investment globally? So in our report, the G8 Task Force report, which was published in September, one of the chapters is called The First Trillion. The First Trillion. I think this market will go in the direction of venture capital and private equity. Today, the venture capital and private equity market is $3.5 trillion. I think impact investment over the next 10, 20 years will get to $1 trillion. I think as we begin to measure impact alongside risk and return, we will find corporations beginning to measure impact. We will find philanthropic organizations measuring impact on their donations as well as an impact investment.
We will find entrepreneurs creating organizations to address social issues and measuring their social impact alongside the financial impact. And we will see a variety of instruments. All our capital markets will have an impact component. In Wikipedia, if we search your name, it says you are the father of venture capital and the father of social investment. Father, not godfather. Do you like these names? I like these names very much. So I have 4 children, those 2 plus Tamara and Jonathan. ช่วงหน้าไปดูการลงทุนเพื่อสังคมในประเทศไทยกันบ้างค่ะทุกวันนี้นะคะกิจการเพื่อสังคมในเมืองไทยมีการเติบโตมากน้อยขนาดไหนคะคิดว่าเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างน้อยที่สุดก็คือมีคนถ้าเทียบกับ 2-3 ปีที่แล้วผมว่ามีคนรู้จักเยอะมากอย่างเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วพูดไปก็คนก็จะงงๆนะฮะตอนนี้แม้แต่ในผมว่ามหาวิทยาลัยส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มมีการเรียนการสอนในเรื่องนี้แล้วทั้งปริญญาตรีทั้งโทอะไรเงี้ยนะครับก็คิดว่าคนรู้จักมากขึ้นแล้วก็เราเริ่มเห็นตัวอย่างที่จับต้องได้มากขึ้นเรื่อยๆจากหลายส่วนเลยครับไม่ว่าจะเป็นพวกที่เป็นองค์กรสาธารณประโยชน์เดิมก็จะมีแม่ฟ้าหลวงก็มาทำดอยตุงใช่ไหมครับตอนนี้ก็เริ่มเห็นมูลนิธิจำนวนมากเนี่ยเริ่มแตกออกมาทำพวกอะไรที่สร้างรายได้ด้วยได้ครับเช่นอย่างร้านปันกันอย่างเงี้ยก็มีหลายมูลนิธิไปร่วมมือกับร้านปันกันสร้างร้านปันกันเพื่อมูลนิธินั้นๆขึ้นมาไปจนถึงพวกที่เป็นคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยครับจะทำเรื่องท่องเที่ยวชุมชนไปลงในพื้นที่ที่ชาวบ้านเขาจัดการดูแลไปเรียนรู้กับชาวบ้านได้อะไรเงี้ยครับหรือแม้แต่บริษัทจดทะเบียนเองช่วงหลังๆก็เริ่มเห็นว่ามีการสนับสนุนพวกกิจการเพื่อสังคมมากขึ้นแล้วก็หลายๆบริษัทเริ่มพยายามที่จะอาจจะปรับ CSR บางส่วนของตัวเองมาเป็นลักษณะกิจการเพื่อสังคมก็มีกิจการเพื่อสังคมจะหาเงินทุนค่ะในการที่จะมาเริ่มกิจการส่วนใหญ่เขาทำกันยังไงคะผมคิดว่ากิจการเพื่อสังคมจริงๆก็เหมือน SME ชนิดหนึ่งแต่เป็น SME ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาสังคมสิ่งแวดล้อมนะครับก็หลายๆทีเขาว่าเท่าที่เห็นก็คืออย่างน้อยตอนเริ่มต้นเนี่ยอาจจะต้องใช้เงินตัวเองระดับหนึ่งนะครับในการอย่างน้อยพัฒนาต้นแบบผลิตภัณฑ์หรือบริการขึ้นมาแล้วไปทดลองกับตลาดเนี่ยแต่ว่าก็เริ่มมีและแน่นอนก็จะเพื่อนฝูงญาติพี่น้องเป็นปกติแต่ก็เริ่มมีกลไกสนับสนุนต่างๆนะครับที่เข้ามาเช่นกลไกใหม่ๆเช่นก็จะมีเว็บชื่อเว็บเทใจ .com นะเป็นเว็บระดมทุนออนไลน์ในงานที่มันไปมีประโยชน์กับสังคมอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีแบบเนี่ยระดมทุนผ่านออนไลน์ตอนนี้ก็จะมีพวกจริงๆพวกบริษัทเอกชนจำนวนหนึ่งก็เริ่มออกมาสนับสนุนนะครับเช่นทุกปีนี้ก็จะมีอย่างบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนเนี่ยก็จะถ้าคุณเป็นคนรุ่นใหม่ๆหน่อยนี่ก็จะมีเขาก็จะมีเปิดรับนะครับในการบ่มเพาะธุรกิจเพื่อสังคมรุ่นใหม่ทุกปีซึ่งก็จะมีทุนให้สนับสนุนแบบ 50,000 รอบ 2 แสนอะไรต่ออะไรแล้วมีให้ปรึกษาอะไรพอสมควรนะครับนอกเหนือจากบ้านปูก็อย่างแม้แต่ในเชิงการให้การสนับสนุนจะไม่ใช่เป็นในทางตัวเงินแต่เป็นการหาพันธมิตรทางธุรกิจให้หรือว่าอะไรให้เนี่ยครับเช่นอย่าง AIS ปีที่แล้วเนี่ย AIS Startup ที่เป็นการประกวดเนี่ยก็มีในส่วนที่เป็นเรื่องธุรกิจเพื่อสังคมโดยตรงเลยก็มีนะครับก็จะเห็นได้ว่ามันมาได้จากหลายทิศทางนะครับในเมืองไทยตอนนี้มีพรบที่จะส่งเสริมเรื่องกิจการเพื่อสังคมเนี่ยเข้าใจว่าในนั้นเนี่ยมีแนวคิดที่จะทำคล้ายๆอังกฤษก็คือว่าจะไปจัดตั้งกองทุนที่อาจจะมีที่มาจากหลากหลายทางแต่ทางหนึ่งก็เข้าใจว่าจะมาจากที่เขาเรียกว่าเป็นบัญชีที่ไม่เคลื่อนไหวแบบยาวมากจะ15 ปี 20 ปีครับแล้วก็อย่างในอังกฤษก็มีกลไกที่สามารถคล้ายๆยืมเงินก้อนนี้ออกมาใช้หมุนเพื่อไปปล่อยกู้หรือไปลงทุนในกิจการเพื่อสังคมนะครับแต่ในรูปแบบที่ว่าสุดท้ายถ้าเกิดมีคนมาเรียกคืนมันก็คืนได้อย่างเงี้ยนะครับก่อนก็เข้าใจว่าในพรบชุดนี้มีข้อเสนอลักษณะนี้อยู่ก็เชื่อว่าน่าสนใจว่าในอนาคตเนี่ยก็ถ้ามันเกิดอะไรพวกกองทุนประเภทนี้ขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็น่าจะเกิดประโยชน์ได้มากในเมืองไทยครับ
อีกหนึ่งรูปแบบในการหาทุนให้กับกิจการเพื่อสังคมคือการลงทุนเพื่อสังคม